Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku lagi di Labura karena mau undangan, mau pesta tempat saudara. Tapi ini lagi singgah di tempat ibuku ya guys. Dan sekarang aku mau panen jambu. Aku udah ngambil kresek, 2 kresek, dan aku sekarang mau panen jambu guys. Ini biar kutunjukkan sama kalian jambunya betapa besar-besarnya. Itu jambunya guys. Banyak sekali, apalagi kita masuk ke dalam ya guys. Nih. Nah. Lihat kebunku penuh dengan jambu. Oke guys, jadi kita mau panen. Masya Allah, tabarakallah. Ini aku jongkok loh. Boy. Jambunya lihat. Nggak tahan. Kita pilih dulu ya guys. Yang kita mau langsung makan di pokoknya. Kita mau makan langsung di pokoknya guys. Yang mana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Manis loh. Dia nggak merah, manis loh. Nah, yang sampai itu juga putih. Jangan lalap guys, nanti tak kebagian. Iya, Jam. Nggak busuk. Saya pilih kamu sih. Bersih. Aku mau teka langsung sebenarnya sih. Langsung karena siaran. Bingung aku jambunya ini, bawa kayak mana bilangnya nih. Itu lalu kamu. Kita kenyangkan dulu guys. Harus bawa tah baju, mana tahu. Kita kenyangkan dulu. Baru kita penuhi kresek kita ini ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun hijau ini manis ya guys, dan berair. Yang ini ada bijinya. Ya, makan aja. Bayangkan ponakanku ini aja bisa ngambil. Ambil sayang, masukkan kresek nak. Masukkan kresek. Satu lagi. Oke, thank you. Bisa. Terima kasih ya. Sini, tunjukkan sama guys, ayo. Enak loh, bilang. Bilang dulu enak. No. Ambil yang sana, nak. Kalau udah habis, mau lanjut. Ambil yang lain. Oh no, jatuh. Dalam memotong kau tak ada kau jangan makan kau ya. Yes. Lihatlah betapa besarnya. Apa nak? Masya Allah, tabarakallah. Nah ini masukkan nak. Seperti buah apel. Masukkan. Besar guys, bilang nak. Masak dah. Mak ini lagi mak. Yes. Aku mau
gendong anakku biar dia sampai ngambil. Ya. Kami nilagay. Itu nak. Ambil nak. Oke, good job. Oke. Masukkan nak. Kak Wil. Masukkan sayang. Tengok jambu. Ih, ngambil jambu ada Kinan. Good job. Satu lagi sayang. Lagi sayang. Ih, Tengoklah Kak Wil buat. iya ini. Oh. Yuk kita masukkan ke plastik. Ini plastiknya nak. Good job. Wih, jambunya Good job. Masya Allah. Lagi ya. Yang Ini lo besar-besar bunda. Ini ya. yang situ nak. Itu ambil. Oke. Nih. Udah. Lagi lah. Lagi lah mak bilang. Lagi. Itu nak yang besar. Yang besar. Yang merah. Ha. Dua tangan. Aduh, nggak bisanya karena besar. Satu lagi, Karena ambil. besarnya nggak bisanya. Good job. Udah. Masukkan nak, sini nak. Hai guys. Sini masukkan. Oke. Tunjukkan dulu sama guys. Ini dia Hai. hasil panen kami. Itu lagi. Mana nak? Iya itu lagi kan. Di atas kepala mama kan. Tunjuk ya mak. Iya ini mulai besaran dah guys. Nampak kan mukanya. Iya nampak lo mukanya nih. Hmm. Ha. Ini nak. Ini yang ini sayang. Oke. Dua tangan. Oh, ada joroknya guys. Ada jorok ya udahlah. Ada yang nggak mau. Sini lap. Sini. Besaran jam kok boleh lah memanjat, aku manjat lah. Tapi tempat baju Nanti jadi kebaya. jelek apanya. Ini lagi. Udah nak. Sini dulu ya guys. Aduh, udah pada dibawa Baya. Kok sini, Mak? Hai. Jambunya. Ini adik Kinan juga mau coba gigit langsung di tempat. Ya gigit nak. Enak. Ambil sayang. Enak sayang, ambil. Wow, mantap. Mantap kan dek? Mantap guys, nanti. Pegang sayang, pegang. Tunjukkan sama guys, makan. Enak loh bilang. Sedap. Oke guys, ini dia hasil panen kami, belum nggak? Kami. See you next video. Bye bye. See you next video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan juga di share. Oke. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiss bye dulu guys.